Apa kalakowan ma'siyat nèka mangkèn? Aduh, ya Allah, mon èdhing-bhândhingngaghi. Kaulâ ta' abahas zaman bhuju' lambâ'. Kaulâ bhâi ghi' kènè' sampè' mangkèn nèka cè' jhâuna, hadirin. Jhâ' zaman dhân kaulâ lambâ' orèng ngajhi nèka. Ka dâlemma kèyaè mangkat kollè lem-malem, palèman ghi' lagghu. Asarèn è dâlemma kèyaè. Kanca lakè' nèka lambâ' èpatèdung è langghâr lao'. Kanca binè' èpatèdung è langghâr dâjâ. Langghârrâ tadâ' labângnga, petteng acalèmotan. Mè' bisa aman rè dâ' remma carètana, Ka'. Mon mangkèn jhâ' oddhiyaghi, Ka', mon pas santrè lakè' tèdung langghâr lao', kanca binè' langghâr dâjâ. Labângnga jhâ' cokè, lampuna patè'è, bânnya' sè lèbâr cècèr, Ka', èngghi. Dhâddhi napa, Ka'? Isi ulang, ghi, ko'. Isi ulang napana, Ka'? Lha lambâ' nèka rèng lakè' bân rèng binè' nèka todus, hadirin. Sè apolonga lakè' binè' nèka todus lambâ'. Akal bhâkal nèka lha lambâ', èsoro ajhâlân duwâ'-duwâ' nèka ta' ghellem ma'ar lambâ', Ka'. Mon mangkèn bânnè bhâkal èghuncèng. Èngghi napa èngghi? Èghuncèng mangkèn. Mon jhâlân nyaman bâk pendhânan, mon pas tobâ tonga' kanto nèka èghuncèng, Ka'. Jhâ' jut-ngejjut dhi-budhi. Ètangghi. Èngghi mon jhâlân nga' kassa. Hadirin, mangkana mangkèn nèka bahaya, ta' bâdâ bi' zaman lambâ'. Mon lambâ' nèka sampè' abhâkalan nèka ta' ampon-temmon, Ka', lambâ' nèka. Atemmo bâru pana kabina. Bân lambâ' nèka orèng akabin nèka bânnè ollèna dhibi', napa cang rèng towa. Pala cang rèng towa bhâghus, bhâghus lambâ'. Cang rèng towa beccè', beccè'. Ana' ta' ro'-noro'. Mangkana lambâ' nèka èkoca' zamanna ajâm. Dâ' remma ajâm, pètè' noro' korbi. Mangkèn, zamanna ètèk, korbi noro' budhu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, ghuru bhâdhân kaulâ, jhughân ghuru padâ ajunan, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Asim Zaini, ajunan Kyai Haji Nur Hayat, ajunan Kyai Ali Wafa, ajunan Kyai Suwaidi, ajunan Kyai Hayyan, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut satu per satu karna terbatassa pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo, secara istimewa ajunan Bapak Mang Riyadi selaku Kepala Desa Pengèdân beserta seluruh jajaran, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel yang hadir tanpa terkecuali. Sahibul manzil wa sahibud da'wah, ghi ka'dinto Bapak Muwarso, jhughân Bapak Wawan, sè kasempadhân mangkèn abâdâ'aghi acara memperingati Isra wal Mi'raj sè terjadi dâ' ka Ghustè kaulâ ajunan èngghi ka'dinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân pangarep dhâddhiyâ tambâna kaimanan dâ' kaulâ ajunan, sehingga ketika iman ka'dinto sajân atamba, maka dârâjhât kaulâ bân ajunan atamba tèngghi mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. È sa'at samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako ta'at. Samoghâ'â lèngghi bân apolongnga kaulâ ajunan ka'dinto bânnè coma apolong è dhunnya bisaos, tapè pagghuna apolong, pagghuna samporna sampè' ka akhèrat, sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi ahli sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan ngarep samoghâ'â sadhâjâ sè hadir sa'at mangkèn èpamaso'a dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsyafa'ati bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, Isra ka'dinto parjhâlânan malem, sementara Mi'raj ka'dinto ongghâna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi Isra bân Mi'raj ka'dinto duwâ' peristiwa sè èpapolong è dâlem sèttong kadhâddhiyân. Isra nèka parjhâlânan malem, mangkana Isra'il nèka èkoca' Isra'il polana dhimèn orèng-orèng sè lebur ajhâlân è bâkto malem. Dhâddhi Isra nèka ma'na asalla ajhâlân malem, manabi Mi'raj nèka artèna ongghâ. Mangkana bu-kembuk nèka mon lakèna sampèyan malem kalowar torot pola kèng Isra'a. Kèng mon dâteng dhuli bukka'è labâng pola Mi'rajja nèka. La Isra wal Mi'raj yang dialami Nabi Muhammad ini adalah perjalanan dari Makkatul Mukarramah sampè' dâ' ka Masjidil Aqsa Palestina, sè mangkèn èrebbhu' bi' Isra'il. Ini versi ada yang menyatakan korang langkong sekitar 1200 kilometer jarak antara Mekkah dâ' ka Masjidil Aqsa Palestina. Kalau pakai pesawat, nèka ditempuh kurang lebih sekitar sajjhâm satengnga pesawat. Manabi ngangghuy mobil, nèka kèra-kèra 2 arè samalem. Bân ambuna bân istirahatta. Mon ngangghuy sepeda motor, 8 arè. Mon ngangghuy sepeda èngkal, nèka sekitar 4 bulân 2 arè. Mon ajhâlân soko, sataon satengnga. Sampèyan mon lo' parcajâ ngoddhiyaghi bhâi. Mon aghârsot, nèka sampè' matè lo' kèra dâpa' èngghi. Lah, perjalanan yang begitu jauh ini ditempuh oleh Baginda Rasul, berangkat salastarèna Isya, sebelum sobbhu Nabi Muhammad ka'dinto ampon abâli ka Mekkah polè, hadirin. Bahkan bâdâ sè adhâbu bahwa Nabi Muhammad nèka sekitar 2 jam antara dari berangkat sampè' abâli polè. Lah, kenapa kok perjalanan ka'dinto sangat singkat? Mangkana diawali perjalanan nèka, "Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram." Lah, ca'èpon ulama tafsir, kalau ada ayat diawali subhana, ini merupakan sesuatu yang di luar nalar manusia, nunju'aghi kobâsana Ghustè Allah. Jadi, kalau sudah menyatakan subhana, Nèka tor kadhâng bânnè kawasannya manusia, tapè kasokan kobâsa'annèpon Ghustè. Mangkana Qur'an nèka banyak ayat yang diawali subhana. Salah satunya dalam permasalahan perkawinan. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard. Terkait perkawinan, Allah juga mengawali dengan subhana. Nèka nunju'aghi ca'èpon ulama bahwa perkawinan ka'dinto luar biasa. Sè mon èpèkkèr bi' manossa nèka ghulâ bân sampèyan tor kadhâng ta' maso' akal. Karna bâdâ sèttong kètab, neng kètab Talqih nèka èdhâbuwâghi, sè akabin nèka bânnè coma orèng, Ka', maghi wâ'-buwâ'ân nèka akabin kèya. Cuman wâ'-buwâ'ân bân ka'-bhungka'an nèka bâdâ sè akabin dhibi', bâdâ sè èpakabin bi' orèng. Mon sè èpakabin bi' orèng akadhiyâ salak. Nèka nangghing pakabin ghâllu, kèng ta' nangghing lamar, ghi. Terros kalèngkèng. Terros korma. Lho, sè laèn nèka ca'èpon ulama, alakè abinè kèng alakè dhibi', abinè dhibi'. Tompa', Ka'. Abâ, jhân laon sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Subhanalladzi asra, subhana maha soccè. Alladzi, dzat asra sè majhâlân malem, pasèra alladzi? Bi abdihi, kalabân kabulâ'ânna. Lailan, è bâkto malem. Lah, kenapa asra ini berjalan di malam hari kok diberi lafat lailan? Nèka ca'èpon ulama mempunyai faidah lit taklil. Taklil nèka sakonè'. Dhâddhi, parjhâlânan malemma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto bânnè samalem sonto', tapè samalem sè sakejjhâ', hadirin. Padahal Kanjeng Nabi nèka bânnè coma dâri Mekkah dâ' ka Masjidil Aqsa, Palestina, tapè Kanjeng Nabi nèka ongghâ langngè' sèttong, duwâ', sampè' pètto'. Bânnè coma sampè' pètto', tapè sampè' Sidratil Muntaha, bahkan sampè' ka mustawa, bahkan Kanjeng Nabi ka'dinto èpaèntar dâ' ka tempat sè anyama sowarghâ, èpaèntar dâ' ka tempat sè anyama naraka. Loh, kenapa kok begitu singkat? Nabi Muhammad nèka bânnè ajhâlân dhibi', tapè èpajhâlân sareng ajunanèpon Ghustè. Dhâddhi bânnè ajhâlân, èpajhâlân, Ka'. Mungkin èpajhâlân, Ka'. Mungkin èpajhâlân, è kanto bilis noro' ghulâ, dâpa' ka Bhângkalan, toron pas tageppok bân bilis Bhângkalan, pas ngoca', "Ghellâ' engko' dhuhur kè' ghi' bâdâ è Songennep, satèya maghrib bâdâ è Bhângkalan." Bilis sè laèn ngoca', "Cè' ngorbessa colo'na kakè, cè' dengan kakè samèter bhâi 2 jam." Ca'na bilis, "Bânnè ajhâlân dhibi', engko' jâ noro' orèng ajhâlân." Dhâddhi, èpajhâlân, bânnè entar dhibi', tapè noro' orèng sè entar. Nabi Muhammad nèka bânnè berangkat dhibi', tapè bâdâ sè ètoro'. Pasèra? Buraq. Buraq ka'dinto tompa'an, hadirin. Sè kecepatannya buraq itu sejauh mata memandang. Ghân ka'dimma tèngal kaulâ bân ajunan nèngalè, ghân ka'dissa' jhâra'na buraq nèka entar. Mon pas è kanto bâdâ, Ka', abu, atembungan èngghi. Abâ kan èngghi mon pas sampè' ghâncangnga nga' ka'iyâ kendaraan pas èngghi bâro' bong-embong matè kabbhi orèng. Jhâ' rèngan ghâncangnga 80 kilometer per jam bhâi bânnya' sè tabra'an. Kèng pan-tabra'an pas èkabâlâ embongnga berrit, bânnè embong sè berrit. Sè asapèdaan santa' ghâllu. Èngghi napa èngghi? Èngghi, Ka', mon laon ta' kèra tabra'an. Mangkana kanto nèka kan ta' kèra bâdâ tabra'an kalowar nèka. Pan para' dâpa'a kalowar. Nabrak orèng dâ' remma, ca' jhâlân kadhibi' bhâi malarat, Pa. Tabra'an nèka ghâncang. Kèng kapan tatabrak, wah, jhâlân sè la'-sella'aghi, bâdâ sètanna, bâdâ na'-kana' kènèngnga, Pa. Bâdâ kuntilana'na, bânnè kèng ngebbhut, hadirin. Mon ètonton ngaghi' buru ka sè haram, ta' kèra tatabrak ka sè. Tatabrak bân sapa, Ka', mon ètonton, Ka'? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi Nabi Muhammad ka'dinto dâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa. Dâri Masjidil Aqsa èpanaè' dâ' ka Sidratil Muntaha, bahkan ka mustawa. Ca'èpon ulama, yang perlu dibahas, sè pertama, Nabi Muhammad ka'dinto anapa mè' ta' langsung èpaongghâ dâri Mekkah sampè' ka attas? Kenapa kok masih melewati Baitul Maqdis Palestina? Ada dua hal, ca'èpon ulama, hadirin. Sè pertama, Nabi Muhammad èpajhâlân è bhumè ghâllu, nunju'aghi bahwa perjalanan manusia itu ada dua. Satu, ada perjalanan vertikal, horizontal. Dua, ada perjalanan vertikal. Manossa nèka ada hablum minan nas, ada hablum minallah. Kenapa Nabi Muhammad ka'dinto mè' ta' langsung èpaongghâ ka attas, mè' ka Baital Maqdis Palestina dhimèn? Ca'èpon ulama, ka'dinto menunjukkan suatu pemahaman manossa nèka kodhu ajâgâ hubungan antar manossa ghâllu. Karna kaulâ bân ajunan mon bân manossa nèka hubungan ta' saè, maka bân Allah nèka ta' kèra saè, hadirin. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka, kadhi napa ca'èpon Allah, tergantung kaulâ bân sampèyan bân manossa. Karna kaulâ bân sampèyan nèka adâ' orèng sè ta' bhuto ka orèng laèn, Ka'. Adâ' orèng nèka bisa odi' kadhibi', bhender. Pasogi'in, jân bhuto jân soghi, Ka'. Adâ' orèng nèka sè bisa odi' tanpa orèng laèn nèka tadâ'. Napa-napa polè kaulâ bân sampèyan la kalowar mangkèn bâdâ è dhunnya, lambâ' ghi' bâdâ è tabu'na orèng seppo binè' kaulâ bân sampèyan la marèpot orèng. Ghi' naghin pèlèt kandhung, naghin pèlèt betteng. Bhender. Ghi' bâdâ è lem tabu' ghi' ta' kalowar la marèpot tatangghâ, hadirin. Kalowar kaulâ bân sampèyan mangkèn, è kamma bâdâ orèng mangkèn pas ta' bhuto ka orèng? Adâ', hadirin. Orèng nèka mon tadâ' orèng laèn, matè, Ka'. Mon ta' parcajâ, coba neng tengnga tasè', jhâ' bit-abit 20 taon bhâi. Lah, kaulâ bân sampèyan, hadirin, ketika tidak ada bantuan orang lain, maka kaulâ bân sampèyan ka'dinto ta' kèra bisa odi' samporna. Bân ta' kèra bisa kaulâ bân sampèyan odi' ta' bhuto dâ' ka orèng laèn. Kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman, napa-napa polè kalakowan berrâ', kalakowan sara, kaulâ bân sampèyan nèka ta' bhuto ka orèng laèn. Kalakowan palèng dhâmmang parlo tatangghâ. Mèsem. Ghâjâ' bân ghâmpang mèsem. Ghâjâ' bân dhâmmang mèsem. Jhâ' mèsem nèka ta' lowang setrum. Mèsem nèka ta' lowang pajek. Kèng mèsem nèka makè palèng dhâmmang pagghun parlo tatangghâ. Artèna, mon kadhibi' jhâ' mèsem, Ka'. Mèsem nèka, lho. Sèdhâ kaulâ bân ajunan parlo ka orèng laèn, hadirin. Bahkan di beberapa hadis dinyatakan, sampè' kaulâ bân sampèyan ketika sèdhâ ka'dinto, salamet napa ta' salamet, ka'dinto tergantung parsaksè'anna orèng laèn. Ghi' parlo ka orèng laèn polè nèka. Pasèra orèng sè sèdhâ pas èsaksè'è bhâghus bi' tatangghâ, maka orèng ka'dinto bhâkal salamet. Pasèra orèng sèdhâ pas èsaksè'è jhubâ' bi' tatangghâ, orèng nèka bhâkal calaka. Nèka ta' osa messen sampèyan. Sènga' kadâ', yâ. Sènga' mon ko' matè saksè'è bhâghus, lho. Sènga'. Mon sampè' ta' saksè'è bhâghus, kakè ta' osa, Ka'. Kor la pabhâghus, orèng arasanan bhâghus. Makè messenna mon tadâ' karèna sannyo. Pagghun èrasanè jhubâ' bi' tatangghâ kaulâ bân ajunan. Makanya Nabi Muhammad perjalanan pertama itu bukan naik, tapi perjalanan lurus ke samping. Ca'èpon ulama ka'dinto menunjukkan hablum minan nas, hubungan antar manusia. Sehingga Nabi Muhammad sebelum ngadhep dâ' ajunan Allah, apangghi kalabân para nabbi bân para rasul, è ka'dimma, è Baital Maqdis, Palestina. Sehingga di Masjidil Aqsa itu semua nabi, semua rasul dan para malaikat ka'dinto ampon ngambâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Terus, sebelum ongghâ Nabi Muhammad ka'dinto melaksanakan sholat, Nabi Muhammad èangka' dhâddhi imam. Apa-napa Nabi Muhammad mè' èpangangka' dhâddhi imam? Ko' Nabi Muhammad yang ditunjuk menjadi imam? Untuk nunju'aghi bahwa Nabi Muhammad ka'dinto palèng moljâna para nabbi bân para rasul. Mangkana ca'èpon tarhim, "Wa taqaddamta lis-sholati fa shalla kullu man fis sama wa antal imamu." "Wa taqaddamta lis-sholati fa shalla." Nabi Muhammad dengan para nabi dan rasul yang lain, bahkan para malaikat, melaksanakan sholat sunat di Masjidil Aqsa. "Wa antal imam," ajunan sè dhâddhi imam. Apa-napa mè' èpadhâddhi imam? Nunju'aghi Nabi Muhammad ka'dinto Sayyidul Anbiya wal Mursalin, ghustèna para nabbi bân ghustèna para rasul. La baru setelah melaksanakan perjalanan dari Mekkah dâ' ka Masjidil Aqsa, Nabi Muhammad pas ongghâ ka attas èangka' sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langngè' sèttong, langngè' duwâ', langngè' tello', empa', lèma', ennem, pètto'. Ongghâ polè ka attas. Sampè' ka Sidratil Muntaha, bahkan dâpa' ka sèttong tempat sè anyama Mustawa. È tempat ka'dinto Nabi Muhammad èpangghi'i sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng bi' ulama èpessen, Nabi Muhammad apangghi bân Allah è attas nèka bânnè nunju'aghi Allah bâdâ è attas, bhunten. Allah nèka maha tèngghi, kèng Allah nèka bânnè bâdâ è attas. Apa-napa? Karna mon Allah ka'dinto èartè'è bâdâ è attas, berarti Allah ka'dinto bâdâ è sèttong tempat. Mon Allah nèka bâdâ è sèttong tempat, berarti Allah padâ bân rèng pèngèdhân nèka padâ atempat berarti. Mon pas Allah nèka bâdâ è sèttong tempat, sabellum tempat nèka èghâbây, Allah bâdâ è kamma lambâ'? Kan tempat nèka makhluk, tempat nèka anyar èghâbây, lambâ' kan adâ' tempat nèka. Terus, kalau Allah ada di tempat yang tinggi, Sebelum tempat tinggi itu dibuat, ada di manakah Allah? Nèka sè pertama. Sè nomer dua, kalau Allah itu berada di suatu tempat, berarti Allah nèka apes, karena Allah nèka ghi' bhuto dâ' ka salaènna Allah. Mangkana, ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto tidak memberikan penjelasan bahwa Allah nèka bâdâ è attas, meskipun ulama-ulama selain Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto adhâbu Allah nèka bâdâ è attassa aras. Dhâddhi, è aras nèka bâdâ korsè, hadirin. Korsè nèka rajâna lebbi rajâ dâri langngè' bân bhumè. Ulama di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto adhâbu bahwa Allah nèka bâdâ è korsè nèka, lho. Bhunten, hadirin, Allah nèka tidak membutuhkan tempat bân Allah ka'dinto tidak bertempat. Dhâddhi Allah nèka bânnè bâdâ è attas. Hal ka'dinto Kanjeng Nabi sè adhâbu dhibi', "La tadhunnuni bi anni irtaqa fauqas sama'is sab'i." Janganlah kalian mempunyai prasangka ketika saya itu dinaikkan oleh Allah ke atas langit yang tujuh. "Bi anni aqrabu ilaihi min Yunus bin Matta." Jangan berprasangka bahwa saya itu lebih dekat kepada Allah dari Yunus bin Matta, yang mana Yunus bin Matta pernah dimakan oleh ikan di dalam laut. Nabi Yunus toman èkakan bi' jhuko' è lem tasè', Nabi Muhammad toman èangka' sampè' dâ' ka Sidratil Muntaha bân ka mustawa. Ca'èpon Nabi Muhammad, "Jangan berprasangka bahwa saya lebih dekat kepada Allah. Fakullana alal qurbi fi haddin sawa." Karena kami berdua, antara saya, Nabi Muhammad, ca'èpon Nabi Muhammad, bân Nabi Yunus bin Matta, mon abahas semma'ang dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto padâ. Dhâddhi bânnè pola Nabi Muhammad bâdâ è attas pas semma'an bân Allah, bhunten. Padâ semma'ang. Berarti Allah nèka bânnè bâdâ è attas. Jhâ' sakènga Allah nèka bâdâ è attas, tantona Nabi Muhammad ka'dinto lebbi semma' dâ' ka Allah ètèmbhâng Nabi Yunus sè bâdâ è lem tasè'. Jelas, ènggi? Mala bi' ulama dinyatakan Nabi Muhammad ka'dinto sè ongghâ dâ' ka attas nèka, hadirin. Astètè sandhâlla Ghustè Kanjeng Nabi nèka èbhâkta sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Bân ka'dinto ta' èbukka'. Nabi Mosa toman èdhâbuwin sareng Allah è Ghunong Sinai atau fi Turi Sina. Sandhâlla Nabi Mosa ka'dinto bi' Allah èpakon bukka'. "Ya Musa, fakhla' na'laika innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Mosa, bukka' sandhâlla kakè. Kakè jâ bâdâ è sèttong tempat, sè tempat jâ soccè. Padahal Nabi Mosa nèka bâdâ è bhumè, kèng polana Allah adhâbuwâ langsung dâ' ka Nabi Mosa, sandhâlla ka'dinto èpakon bukka'. Sementara Nabi Muhammad ongghâ dâ' ka attas, sampè' ka mustawa, sandhâlla pagghun ta' èbukka', hadirin. Mangkana ca'èpon ulama, sandhâlla Nabi Mosa nèka lebbi molja ètèmbhâng makhluk sè bâdâ è bhumè nèka. Mangkana kan ghâmbhârrâ sandhâlla Kanjeng Nabi, sandhâlla Nabi Muhammad, bânnè sandhâlla Nabi Mosa. Mangkana ghâmbhârrâ sandhâlla Nabi Muhammad ka'dinto sampè' mangkèn bi' orèng, pas èghâbây jimat. Ènggi, èsabâ' è ro' kamar. Mala bâdâ neng kètab nèka èdhâbuwâghi, mon sampè' nyabâ' ghâmbhârrâ sandhâlla Nabi Muhammad è dâlem sèttong roma, maka roma ka'dinto bi' Allah bhâkal èpaaman. Sè partama, ta' kèra taobbhâr. Sè nomer duwâ', ta' kèra kamalèngan. Sè nomer tello', ta' kèra èmaso'è sèhèr otabâ sathèt. Sampèyan mon terro onènga enga' napa ghâmbhârrâ sandhâlla Nabi Muhammad, dhâggi' sè andi' HP silahkan buka Google. Cari terompah Nabi Muhammad. Nèka sampèyan print ghâmbhârrâ sabâ' è romana sampèyan. Nèka ca'èpon ulama, kalabân barokana ghâmbhârrâ sandal nèka kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Sè masalamet bânnè ghâmbhâr. Ghâmbhâr nèka ta' andi' kakowadhân. Allah sè aberri' kakowadhân, Allah sè aberri' kasalameddhân. Dhâddhi bânnè ghâmbhâr. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan bânnè parcajâ ka ghâmbhâr, bhunten. Kaulâ bân sampèyan ka'dinto pagghun abâli dâ' Ghustè Allah. Paham? Cabbhi nèka ta' peddhis, sè mapeddhis Allah. Mon ca'na Allah ta' peddhis, makè cabbhi cèya. Jelas? Padâ bân ghâmbhâr nèka. Ghâmbhâr nèka sè aberri' kakowadhân Allah. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ta' osa parcajâ ka ghâmbhâr, ka jimat, ka akèk, ta' osa parcajâ. Kaulâ bân sampèyan parcajâna ka Allah. Ghâmbhâr, jimat, akèk nèka coma sebagai sebab. Dhâddhi ta' ponapa, ajimatan ya torè, ngangghuy sello' akèk ya torè. Mèla ghulâ messènè man-ka'dimman, karna è Bhângkalan nè ngangghuy akèk nèka èkoca' syirik, polana parcajâ ka bâto. Bi' ghulâ èkabâlâ ro' Bhângkalan, napa-napa polè nè'-kènè', makè padâ bân tellorra bânnya' angghuy. Mon bâdâ rèng atanya, "Sello' apa jâ, Ka'?" Arè nyamana cong pecca cèthak, wa. Mon ta' parcajâ, oddhiyaghi ka sè atanya jâ. Dhâddhi, è Bhângkalan syirik, Ka', sello'an nèka. Parcajâ ka akèk, syirik, jâ. Bhunten, ghulâ bân sampèyan ta' parcajâ ka akèk, karna ghulâ bân sampèyan ka'dinto parcajâna dâ' Ghustè Allah. Akèk nèka coma sebagai sebab, hadirin. Terus ketika Nabi Muhammad apangghi kalabân Allah, kalau memang Allah nèka bânnè bâdâ è attas, Mè' Nabbhi Muhammad apangghi è attas kalabân Allah. Ca'èpon ulama, mon bâdâ orèng pèngètan nèka atanya, "Engko' terro ngatèla'a tasè'?" Pas bâdâ sè ajâwâb, "Kakè mon terro ngatèla'a tasè', ongghâ ka attas nyèyor jiyâ. Dhâggi' ghu ta' ngatèla' tasè'." Ongghâ ka attas nyèyor, pas ngatèla' tasè'. Nèka bânnè artèna tasè' bâdâ è attassa nyèyor, bânnè. Sè bâdâ è attassa nyèyor sampèyan. Dhâddhi Nabbhi Muhammad ka'dinto ongghâ ka attas, pas tapangghi kalabân Allah, bânnè Allah sè bâdâ è attas. Sè bâdâ è attas nèka Nabbhi Muhammad. Bâdâ è ka'dimma Allah? Ca'èpon ulama Ahlussunnah wal Jamaah sè berkaitan kalabân Allah, èpassra'aghi dâ' ka Allah, kaulâ bân ajunan ta' onèng. Karna lakar bi' Kanjeng Nabbhi èdhâbuwâghi, "Tafakkaru fi khalqillah, wa la tafakkaru fi dzatillah." Mon mèkkèra, pèkkèr sè èghâbây bi' Allah, jhâ' mèkkèr sè berkaitan kalabân Allah. Apa-napa sebab? Karna ghulâ bân ajunan ka'dinto terbatas, akal bâdâ bâtessa. Sementara Allah nèka tadâ' bâtessa. Bagaimana mungkin sesuatu yang tidak terbatas bisa kita masukkan kepada sesuatu yang terbatas? Ghulâ bân sampèyan bâdâ bâtessa kabbhi, Ka'. Mon semma' èkatèla', mon jhâu ta' paddhâng. Mon semma' rajâ, kapan jhâu pas dhâddhi nè'-kènè'. Ma' dhâddhi kènè', bânnè dhâddhi kènè'. Kèng manossa nèka tèngalla bâdâ bâtessa. Mon semma' rajâ, kapan ka jhâu pas jân kènè', jân kènè', jân kènè'. Mon èsemma'eng èpèrèng, mon jhâu ta' èkèdhing bi' kaulâ ajunan. Èngghi napa èngghi? Nèka, mon semma' bisa ènom, mon jhâu lo' bisa. Bâdâ bâtessa manossa nèka. Sanèka jhughân akal ghulâ bân sampèyan nèka bâdâ bâtessa, hadirin. Bâ mèkkèr nyèyor bâ ghulâ bân sampèyan ta' onèng, Ka'. Jhâ' nyèyor nèka è lowar seppet, è dâlem kalonthongan, bâdâ nyèyor pas è dâlem bisa bâdâ aèngnga. Torè pèkkèr, ombâr dhi ka'emma aèngnga nyèyor nèka? Wah, bâdâ sè ngoca' dâri bhungka, iyâ bâdâ sè èbellâ è dâlem nyo' ka attas, dhi. Mon lakar lèbât bhungka, ghulâ atanya, ma' bisa manès, sè masangè ghulâ sapa, jâ? Ta' pas ruwet. Nyèyor sè bâdâ è alas, mèkkèr sè bâdâ è bâdân nèka lho. Ghulâ bân sampèyan andi' koko, koko nèka samènggu tombu. Sè tombu jâ apana koko rè, Ka'? Ngonèng sampèyan. Padahal bâdâ è bâdân sampèyan dhibi', bulu. Iyâ buluna songot. Iyâ buluna apa? Buluna jenggo. Ro-moro ètemmo la, pas lebbâ'. La nangghin kosar. Obu' maksodda, Ka'. Lha, ma' bisa obu' nèka, Ka'? Obu', koko, nèka sè lanjhâng jâ napa torè? Mon sampèyan, engko' terro tao jâ apa, enteten bi' engko'. Jâ apa sè nyongol marèna? Coba oddhiyaghi sampèyan, jâ' asarèn samalem. Jâ, sè alorju' koko nèka jâ napa? Padahal nèka cekka' ka bâdân. Mon sè cekka' ka bâdân, bâ ghulâ bân sampèyan tasalèp, ta' onèng pas dâ' remma sè mèkkèr Allah, hadirin. Jelas? Bâdâ è bâdân ta' onèng ghulâ bân sampèyan. Bâdâ è bâdân. Ta' ngartè ghulâ bân sampèyan. Napa-napa polè sè bâdâ è jhâuna. Cabbhi, kolè' ngetthok èkocek ta' peddhis. Bighi netthok èkocek ta' peddhis. Manè papolong peddhis. Dâ' remma cabbhi nè. Coba ngoddhi sampèyan. Pas apana sè peddhis cabbhi? Sè jelas colo'ong. Ghulâ toman èpasènèka bi' orèng. Apana sè peddhis? Colo'ong tadâ' ko'. La colo' ghulâ sè ècapo'. La ta' bisa, hadirin. La samponna atemmo sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada tiga yang diberikan Allah kepada Nabi Muhammad. Lè-ollèna Isra wal Mi'raj bâdâ tello' parkara sè èbâghi, bâdâ tello' sè èparèngaghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' Ghustè Nabi. Sè partama, akhèrra sorat Al-Baqarah. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Kèng mon terrossaghi nyagowa tahlil lagi dia. Ini yang pertama. Yang kedua, pengumuman dari Allah kepada semua umat Nabi Muhammad "Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a." Sampaikan Muhammad kepada semua umatmu, Allah akan mengampuni semua dosa sè èkalako bi' kaulâ bân ajunan, salama kaulâ bân ajunan ka'dinto mènta sapora dâ' Allah Subhanahu. Parajâi dusana, Ka'. Pabânnya'è alako dusa, pabânnya'è alako sala bân kalèro. Kèng kaulâ bân ajunan ketika atobhât dâ' ajunan Allah, dusa kaulâ bân ajunan èsapora, hadirin. Amin, Allahumma. Kajâ' bân hebat. Kaulâ bân ajunan nèka ommat palèng akhèr, ommat sè palèng bânnya' kalakowan dusa, hadirin. Apa-napa? Karna sajân akhèr nèka alako dusa mangkèn sajân ghâmpang. Mon lambâ', mon terro nyèndhem narèng binè' mandi, nangghing ka songay. Mon mangkèn makè è kamar bisa nyèndhemmè, Ka'. Èngghi napa èngghi? Lambâ' amon temmon bân rèng binè' nèka nangghing kalowar. Mangkèn video call-an makè di kamar apa èngghi, hadirin? Èngghi napa èngghi? Mangkana mangkèn nèka adâ' rèng dhâddhi bhuju', Ka'. Mon dhâddhi jhârângkong, pagghun è Bhângkalan. Apa-napa kalakowan ma'siyat nèka mangkèn? Abbhu, ya Allah, mon èdhing-bhândhingngaghi. Kaulâ ta' abahasa zaman bhuju' lambâ'. Kaulâ bhâi ghi' kènè' sampè' mangkèn nèka cè' jhâuna, hadirin. Jhâ' samantan kaulâ lambâ' orèng ngajhi nèka. Ka dâlemma kèyaè mangkat kollè lem-malem, palèman ghi' lagghu. Asarèn è dâlemma kèyaè. Kanca lakè' nèka lambâ' èpatèdung è langghâr lao', kanca binè' èpatèdung è langghâr dâjâ. Langghârrâ tadâ' labângnga, petteng acalèmotan. Mè' bisa aman rè dâ' remma carètana, Ka'. Mon mangkèn jhâ' oddhiyaghi, Ka', mon pas santrè lakè' tèdung langghâr lao', kanca binè' langghâr dâjâ. Labângnga jhâ' cokè, lampuna patè'è, bânnya' sè lebbâr cècèr, Ka', èngghi. Kadhi napa, Ka'? Isi ulang, ghi, ko'. Isi ulang napana, Ka'? Isi ulang. Iyâ, mè' ngartè. Flash disk nèka. Adhu, yâ, cas, ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ' nèka rèng lakè' bân rèng binè' nèka todus, hadirin. Sè apolonga lakè' binè' nèka todus lambâ'. Akal bhâkal nèka lambâ', èsoro ajhâlân duwâ'-duwâ' nèka ta' ghellem ma'ar lambâ', Ka'. Mon mangkèn bânnè bhâkal èghuncèng. Èngghi napa èngghi? Èghuncèng mangkèn. Mon jhâlân nyaman bâk pendhânan, mon pas tobâ tonga' kanto nèka èghuncèng, Ka'. Jhâ' jut-ngejjut di budi. Yâ tangghi, èngghi mon jhâlân nga' kassa. Hadirin, mangkana mangkèn nèka bahaya, ta' padâ bi' zaman lambâ'. Mon lambâ' nèka sampè' abhâkalan nèka ta' amun-temmon, Ka', lambâ' nèka. Atemmo bâru pana kabina. Bân lambâ' nèka orèng akabin nèka bânnè ollèna dhibi', napa cang rèng towa. Pala cang rèng towa bhâghus, bhâghus lambâ'. Cang rèng towa beccè', beccè'. Ana' ta' ro'-noro'. Mangkana lambâ' nèka èkoca' zamanna ajâm. Dâ' remma ajâm, pètè' noro' korbi. Mangkèn, zamanna ètèk, korbi noro' budhu. Apa pon mangkèn hadirin jhâ' cem-macem. Makè la cang rèng towa bhâghus, mon ana'na ta' endâ' jhâ' paksa'aghi nangghing bhâbhurung hadirin. Èngghi napa èngghi? Ètèk. Jhâmanna mangkèn nèka ampon ta' padâ, hadirin. Jhâmanna ampon ta' padâ. Mon lambâ' apolong lakè' binè' bânnè mahram todus. Adhu, mangkèn. Adhu. Hai, guys. Èkabâlâ mon mangkèn, Ka'. Èkabâlâ mangkèn. Padahal kalakowan maksiat nèka bi' ulama èpakon jhâ' la-kabâlâ ka orèng, hadirin. Apa-napa sabâb? Karna mon kalakowan maksiat nèka èla-kabâlâ ka orèng, meskipun dusana ampon èsapora, maka budiyân bi' orèng sè onèng nèka la è akhèrat bhâkal ètuntut untuk pagghun èpamaso' ka narakana Allah. Mangkana mon andi' kalakowan dusa nèka jhâ' sa'-kasa', jhâ' la-bâlâ. Atobhât ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalakowan dusa kaulâ ajunan jhâ' la-kabâlâ. Karna mon dusa nèka la-kabâlâ, sakalipun dusa ka'dinto èsapora, budiyân ketika maso' sowarghâ, kasabi orèng sè tokang kasella pas ta' èbâghi. "Eh, Pangèran, jhâ' maso' sowarghâ nèka lambâ' toman neng bâbâna jhâtè. Ma' tokang, jhâ' katello bân ghulâ bhâreng." Mangkana mon alako dusa nèka jhâ' la-bâlâ, hadirin, jhâ' sa'-kasa'. Mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan èpasalameddhâ. Amin. Akhir surah Al-Baqarah yang kedua, Allah memberikan pengumuman bahwa semua dosa umat Nabi Muhammad itu diampuni. Sè penting kaulâ bân ajunan nyo'on sapora. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Orang-orang yang melakukan dosa, orèng-orèng sè ngalako kasala'an, sè penting enga' dâ' ajunan Allah, abâli atobhât kasta atèna, ambuwi kalakowanna, mangka dhusa kaulâ bân ajunan èsapora. Kèng mon dhusa ka manossa, hadirin, nèkana ghin mènta sapora ka manossa. Mon toman la'-ngala' dhing orèng, bhârengnga kodhu pabâli ghâllu. Mangkana ka manossa nèka lebbi berrâ' ètèmbhâng dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, haqqullah ala sabilil musamahah, wa haqqul adami ala sabilil masahaat, ay musahah. Mon bân Allah nèka urusan ghâmpang, Ka'. Bânnè untuk èghâbây pangghâmpangan. Kèng ka Allah nèka kaulâ bân sampèyan tobhât nèka tello' saratta sè penting, ambu. Terros, atèna kasta. Terros, niyat ta' abâliyâ polè. Tello' nèka lho. Ambu, kasta, niyat ta' abâliyâ polè. Niyat ta' abâliyâ polè, ambu, kasta. Tello' nèka bâdâ è atèna panjhennengngan, lèsanna adhâbu, "Astaghfirullahal azim." Dhusa kaulâ bân ajunan bi' Allah nèka èsapora, hadirin. Kèng mon ka manossa, Ka', nang ghin tanya'aghi ghâllu. Iyâ, Ka', nyapora kakè, Ka'. Mala mon ca'èpon Imam Syafi'i mènta sapora ka manossa nèka ta' cokop coma mènta sapora, nang ghin kabâlâ dhusana. "Ka', sapora iyâ kakè bi' engko' èrasanè cè' calèpèrra." Kodhu kabâlâ sanèka. Nèka ca'èpon Imam Syafi'i. Mon ca'èpon Imam Malik ta' osa kabâlâ dhusana iktifaan bil ijmal. La mènta sapora bhâi mon dhusana jhâ' ghi' kabâlâ. Karna mon dhusana èkabâlâ, èsapora enjâ', ètapok èngghi. Iyâ, mon pas èkabâlâ kabbhi sapora, Ka', iyâ, ko' lambâ' ghu ta' sala. Sala apa, Lè'? Haram toman nyèyom binèna engko'. Ani, iyâ, empabiyar ta' kèra sapora èngghi. Dhâddhi, ca'èpon Imam Malik, ta' osa kabâlâ dhusana la mènta sapora. Kèng mon Imam Syafi'i madhâbbhâ kaulâ ajunan, nang ghin kabâlâ ghâllu, mon ta' èkabâlâ, ta' èsapora, hadirin. Mangkana ghulâ dâlem bab masalah mènta sapora nèka cenderung lebbi ghâmpang noro' pendapatta Imam Malik. Dhâddhi, tellasan ta' osa sa'-kasa', Ka', song-kosong, Ka', iyâ. Iyâ, Lè', song-kosong, bal-balan, dâ' kèn. Mon toman la'-ngala' kodhu pabâli, hadirin. Ta' bisa èpènta sapora, lo' bisa, Ka'. Dhâddhi sampèyan lambâ' toman ngala' ajâmma tatangghâ, dâkeppok, "Ka', engko' sapora, Ka', iyâ bâ lambâ' andi' sala, apa'a bâ sapora'aghi." Iyâ, Lè', èsapora. Èsapora mon dhusana kèng ajâm sè èkèco' nang ghin pabâli ghâllu, Ka'. Mon ajâm nèka ta' èpabâli, hadirin, makè ngoca' èsapora ta' halal, hadirin. Ta' bisa mon masalah dhunnya nèka. Nang ghin pabâli ghâllu mon dhunnya nèka. Lo' bisa. Mon bhârengnga bâdâ, ajâmma ghi' bâdâ, pabâli. Toman malpal tabunan dhing tatangghâ. Tabunan toman èlandu', ma'lè sabâna dhibi' jân lèbâr. Nang ghin kabâlâ, sapora, Ka', sapora. Engko' lambâ' toman sala, Ka', kè toman malpal tabunanna sanèka lho, to. Nang ghin kabâlâ, mon ta' èkabâlâ, ta' bisa, hadirin. Mon bhârengnga ghi' bâdâ, pabâli. Mon tanana sè èpalpal ghi' bâdâ, pabâli polè. Otabâ ghântè'è, pabâli polè mon bisa. Mon ta' bisa, ghântè'è pèssè. Mon ta' bisa èghântè'è pèssè, pènta halalla. Ka', pahalal, Ka', iyâ. Tabunna kakè toman èlandu' lambâ' engko', jhâ' engko' lambâ' ghi' lo' tao, Ka'. Èpalpal tang sabâ ma'lè jân lèbâr malpal tabunan kakè. Iyâ, Lè', jhâ' dâ' satarètanan ghun ngabahas jiyâ. Bânnya', Lè', dhiddhi', Ka', nèng 5 meter. Ngoca' orèngnga, "Iyâ, 15 juta, Lè', ko'." Nang ghin ghântè'è urusan berrâ', hadirin, urusan berrâ'. Mon urusan bân manossa nèka. Kèng mon urusan bân Allah, kaulâ bân sampèyan. Entar ngajhi sampèyan mangkèn nèka lho. Nèka dhusana panjhennengngan èsapora kabbhi bi' Allah. Sè penting, dhusana sampèyan nèka bânnè dhusa ka manossa bân bânnè dhusa rajâ. Dhâddhi, sampèyan toju' ka pangajiân sakalèyan nèka, "Al-majlisus shalih yukaffiru 'anil mu'min alfai alfin majalisin min majalisis su'." 2 juta tempat alako jhubâ' sampèyan, 2 juta tempat alako dhusa ka Allah amaksiat. Entar ka pangajiân sakalèyan, ka'dinto èsapora. Malah neng sabâgiyân dhâbu, "Ghufira lahu qabla an yakhtuwa." Ta' sampè' toju', sabellum atèngka' dâ' compo' la èsapora kaadâ'. Ghi' ta' atèngka'. Napa-napa polè sampè' dâpa' ka kanto, ghi' lo' atèngka' dhusana ka Allah la èsapora. Dhâddhi mangkèn sampèyan adâ' dhusana sakalè. Dhâddhi dhâggi' torè aghâbây polè, èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer tello', ponapa sè èparèngaghi bi' Allah ketika Isra wal Mi'raj? Bhâjâng sè lèma bâkto, hadirin, solat lèma bâkto. Nèka sè èparèngaghi ketika Isra wal Mi'raj. Mangkana bhâjâng ka'dinto penting. Ibadah sè laèn nèka cokop ngangghuy malaèkat. Kèng untuk bhâjâng nèka Allah ta' ngangghuy malaèkat, tapè Nabi Muhammad sè èpanggil, èpadâpa' secara langsung. Mangkana bhâjâng ka'dinto okoran kaulâ bân ajunan salamet. Ajunan sè hadir nèka, mon terro onènga engko' rè salamet apa enjâ', iyâ? Engko' rè bhâjjhrâ apa enjâ'? Ta' osa kèr-pèkkèran, Ka'. Ta' osa kèr-pèkkèran. Mon sampèyan ka bhâjâng nèka ngastètè, sampèyan pastè salamet. Amin. Kèng insyaallah mon rèng Madhurâ nèka hadirin adâ' sè ta' salamet. Jhâ' Madhurâ nèka abhâjâng kabbhi, ta' èngghi, Ka'? Ma' ètemmo jhâ' abhâjâng kabbhi. Kaulâ bân sampèyan sè akoca'an ta' ghâ'-pegghâ' ta' kèng tandhâ kaulâ bân sampèyan ibadah, hadirin. "Wa may yu'azzim sya'airallah." Orèng-orèng sè syiar nèka pagghun tandhâ kèng atè kaulâ bân ajunan tako' ka Allah, hadirin. Mon bânnè Madhurâ dimma paha kocca'an nga' nèka, Ka'? Tèngghu ka Sorbhâjâ, ta' osom kocca'an. Ih, palèng Jum'adhân ajâ di roma ètegghu' dâ' iyâ. Tangki. Mon ro' kottha, ètegghu' di roma, bâru' pan maso' ka masjid nèka èpasang kocca'an nèka. Kalowar di masjid, dhuli èkala' polè, iyâ sa' dâ' iyâ. Mon ghulâ bân sampèyan, dimma toman leppas di kocca', Ka'? Mon teppa' ka rèng pèngètan, apana polè entar ka pangajiân ta' kocca'an, jhâ' nyabung rèya kocca'an, Ka'. Bâdâ èngghi. Rèng Madhurâ nyabung ajâm rèya kocca'an. Artèna napa? Rèng Madhurâ nèka makè nyabung apa ghun abhâjâng, hadirin. Nèka hebat rèng Madhurâ. Mon ghi' abhâjâng, parajâ dusana sampèyan, pagghun maso' sowarghâ, hadirin. Makè rajâ dusa, pagghun maso' sowarghâ kor abhâjâng. Makè la bân arè alako ma'siyat, pagghun maso' sowarghâ. Makè ta' bu-ambu alako dusa, pagghun maso' sowarghâ. Iyâ kèng èpor-poro ghâllu. Iyâ dusana rowa bukan. Iyâ ta' osa orèng kalambhi pas bâ' ka lomari kan dikursap dulu, dibaccu, dikumba. Terros, pas èossoy sikat, karos, karos, karos. Marè nèka, pas èperres. Marè èperres, pas èjemmor. Marè èjemmor, èsetrika. Marè èsetrika, èkolpet, bâru èsabâ'. Padâ ghulâ bân sampèyan, Ka'. Dhâddhi, mon masalah sowarghâna, ta' kèra burung ghulâ bân sampèyan maso' sowarghâ, iyâ kèng dibaccu ghâllu jiyâ. Mangkana anyo'on mandhâr ta' nyèddhingâ naraka, hadirin. Bu, ta' kèra kowat, Ka', ta' kèra kowat ka naraka nèka. Apoy sè bâdâ mangkèn è dâpor, kassa' apoy nomer 70, kassa'. Apoy nomer sèttongnga, naraka. Dhâddhi apoy kanto mon èbhândhingngaghi bân naraka nèka cellep, hadirin. Jhâ' nomer 70. Mangkana bi' orèng pèngètan bân bi' orèng Bhângkalan èkennyot polana nomer 70. Jhâ' nomer 70, èkennyot. Kèng sè èkennyot buri' ngroko'ong. Coba makè nomer 70 bâlik li sakalè. Mon ta' prèi sè cup-kecupan 7 bulân ghi. Adhu, mon na'-kana' dhât-ngodâdhân mangkèn, tempona lebur ka paraban pas ngoca', "Lautan api kuseberangi." Lautan api dâ' emma' ajâ' nèddhâ' cèng-bucèng alèntèng sokonè. Apa ta' kèra kowat, hadirin, nyèddhing ka naraka nèka ta' kèra kowat. Apoy naraka nèka bâdâ sè adhâbuwâghi celleng, petteng, hadirin. Sakèng dâri panassa. Kaulâ bân sampèyan èabângngaghi è attassa bâ ampon potthon. Kèng dhâbuna Allah, "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul adzab." Kèng saamponna potthon, èghântè'è kolè, anyar polè, potthon polè, anyar polè, potthon polè, gherreng polè. Ma' èpaanyar polè, mè' ta' la terro potthon. "Liyadzuqul adzab." Ma' lè èghâressa sèksana, jhâ' sakè', jhâ' panas. Mon kapan potthon ètorot, iyâ ta' sakè', jhâ' la potthon. Kèng èpaanyar polè, potthon polè, pas èli-bâli, hadirin. Mangkana anyo'on ka Allah, kaulâ bân ajunan mandhâr ta' nyèddhing adâ' ka sanyama naraka nèka. Mangkana è dâlem Qur'an duwâna, "Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." "Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa ma lahu fil akhirati min khalaq." "Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ulaika lahum nasibum mimma kasabu. Wallahu sari'ul hisab." Bâdâ orèng nèka mènta, "Ya Allah, dân kaulâ patekka hajhâttaghi è dhunnya." Bâdâ orèng nèka andi' pangaterro è dhunnya, orèngnga soghi, jabatan tèngghi, tekka hajhât. Tapè, "Wa ma lahum fil akhirati min khalaq," kèng è akhèrat ta' mèlo. Mangkana jhâ' ghetton mon bâdâ orèng kafir pabri'na bânnya', mon bâdâ orèng ta' abhâjâng, ta' apasa, mobilla bânnya'. Jhâ' ghetton. Anapa? Kassa bânnè nè'mat, tapè istidraj, maso' ka dhâbuna Allah, "Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Èberri' solaghân dâri jhâlân sè ta' èkasangka. Ta' ètemmo jhâ' solaghân, èpatadâ' è kabhunga. Padâna bi' orèng mancèng jhuko'. Sampèyan mon mancèng mujair, mujair mon terro èkollèya kan èberri'i bâni ghâllu, ta' ènggi, Ka'? Èberri'i pakan ghâllu, èberri'i bâni. Kèng jhâ' kakan bâni jâ. Mon sampè' èkennèng kakan, alamat potthon è attas bâjân marèn. Mangkana mon tapangghi bân rèng kafir, tapangghi bân orèng ta' abhâjâng, ta' apasa, hadirin. Pas soghi. Sampèyan ngoca' sanèka. Mujair jâ kowa. Kèng jhâ' jâgâ jâ tako' èpapèyar, Ka', ènggi. Nah, sementara kaulâ ajunan, "Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah." Kaulâ bân ajunan mènta è dhunnya tekka hajhât, soghi, Pèssèna bânnya', romana rajâ, mobilla rajâ, binèna. Rajâ napana, Ka'? Nyambit rajâ èko. Bânnè coma dhunnya, "Wa fil akhirati hasanah." È akhèrat mandhâr maso'a sowarghâ. Ghi' ètambâi polè, "Wa qina adzabannar." Ya Allah, jâgâ'aghi kaulâ jhâ' panyeddhingngaghi ka naraka. Anapa jhâ' la marè mènta sowarghâ mè' ghi' mènta jhâ' nyeddhing ka naraka? Kaulâ bân ajunan bânnè coma mènta sowarghâ, tapè mènta ta' nyeddhing ka naraka. Karna bâdâ orèng nèka budiyân maso' sowarghâ kèng ghi' èpamaso' ka naraka ghâllu. Kaulâ bân ajunan mandhâr ta' nyeddhing makè sakejjhâ', Ka'. Hadirin, orèng maso' naraka nèka ta' abit. Dhâbuna Hadratus Syekh Kiai Haji Maimun Zubair sè bâtengnga. Dan ghuru mèreng langsung ketika beliau nèka adhâbu bahwa orèng nèka, orèng Islam maso' naraka nèka budiyân nèng pèttong arè, Ka'. Dhâddhi mon sampè' lebbi dâri pèttong arè nèka bânnè orèng Islam. Dhâddhi orèng Islam nè mon maso' naraka, palèng abit nèka pèttong arè. Dhâddhi orèng Islam nè maso' naraka saarè, satengnga arè. Bâdâ sè pa' arè, bâdâ sè lèma' arè. Èngghi, pas beliau adhâbu, "Wa yauman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Bân saarè è naraka otabâ è akhèrat nèka padâ bân 1000 taon è pèngèdhân. Burung sè adaptar, Ka'? Dhâddhi mon saarè 1000 taon, mon pèttong arè 7000 taon, ta' osa 7000 taon, Ka'. Samennit bhâi kaulâ bân sampèyan ta' kèra kowat. Mandhâr ta' nyeddhing mangkè dhidhi', hadirin. Mandhâr padâ'â salamet. Amin. Nabi Muhammad nèka èpanèngalè dâ' ka sowarghâ jhughân èpanèngalè ka naraka. Ketika èpanèngalè ka naraka, ca'èpon Nabi Muhammad, "Carèta'aghi naraka kalabân sakè'-sakè'èng sèksa." Pagghun carèta nèka ta' kèra bisa aghâmbhârraghi aslina sakè'èng è naraka nèka sakèng dâri sarana, hadirin. Palèng bânnya' èssè naraka nèka rèng binè'. Kèng bânnè rèng binè' pèngèdhân, rèng binè' lowar. Mandhâr bi' Allah èpasalametta kabbhi. Amin. Ca'èpon ulama, ketika ètèngalè è dâlem naraka nèka palèng bânnya' orèng binè', bânnè berarti, pas, kè'-lakè'èng maso' sowarghâ kabbhi nè'-binè' ka naraka, bânnè, Ka'. Bânnè. Bisa saja èssèna sowarghâ jhughân sè palèng bânnya' orèng binè'. Karna ommat Nabi Muhammad nèka antara lakè' bân binè' ka'dinto bânnya'an binè'èng. Mala mangkèn nèka ampon èdhâbuwâghi 1 banding 6. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan jhâ' abinèya ennemman ngèdhâng nèka ghi' cokop. Ta' bângal. Tako' ka sèra, Ka'? Tako' ka Al-Mukarramah Bunda Jero. Tako' sampèyan? Padâ, Ka', èngghi. Mangkè kaulâ, jhâ' nong ta' abinè polè, mbak abinè polè. Jadi, sèra bâdâ rèng ta' tako' ka juwa, Ka'. Sètan nè tako' ka Sidina Umar. Sidina Umar tako' ka juwa, Ka'. Sètan nè tako'. Sètan nè mon lèbât è sèttong jhâlân, pas bâdâ Sidina Umar, sètan nè koburu, Ka'. Sidina Umar èghighiri bi' rajina, neng-enneng. Ta' alabân, ghu ta' pasara'an bân, jhâ', nèka buk sè nyambit buk nètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Èpanèngalè ka sowarghâ. Bu, sowarghâ nèka èssèna ghâjâ' bân paraban bidadari, Ka'. Mangkana mangkèn sè abinèya polè, mangkèn sampèyan tako', abinè budiyân. Ghi, tèghâl abinè budiyân. Aghâr sè abinèya polè, Ka'? Mangkat. Kèng mandhâr ghi' lanjhâng omor, ta' ènggi? Bidadari, hadirin. Buk-embuk nèka pas unjuk rasa. "Eh, Ustad, sowarghâ èssèna bidadari. Mon bidadari kan untuk orèng lakè', mon nè'-binè' pola ollè bidadara." Dan kaulâ sering ajellassaghi setiap pengajian, lakar laèn bi' Allah èsadhiyâ'aghi antara rèng lakè' bân rèng binè' nèka ta' padâ. Anapa bidadari nèka mè' èsadhiyâ'aghi ka sampèyan? È sowarghâ bâdâ bidadari, sementara bidadara nèka tadâ'. Ma' coma bidadari. Polana rèng lakè' nèka secara fitrah bur-leburna ka orèng binè' lakar. Rèng lakè' nèka, Bu, bur-leburna ka orèng binè'. Mangkana mon lakèna sampèyan ampo ajhilling rèng binè' raddhin, jhâ' congkottaghi, ajo normal, Bu. Ghi' lakar la bur-leburna ka rèng binè'. Mangkana rèng lakè' nèka, hadirin, lo' padâ, mon rèng binè' nèka bur-leburna bânnè ka rèng lakè', Ka'. Mangkana rèng binè' nèka alakè sakalèyan cokop, dhika. Rèng lakè' sèttong nèka cokop. Kèng mon tang kanca rèya, Bu. Ongghuwân. Lah, nèka takdir, nèka padâ rem, ajâ lakar la bi' Allah. Rèng lakè' nèka napa-napa polè sè ngodâ, makè sè towa pagghun lebur ka rèng binè', Bu. Nyarè sè omor 90, 70, tanya'aghi, "Ba, mon ngatèla' janda glowing kakè ghi' lebur, Ba?" Ghu ta', "Pola Allah." Mon pèkkèran pagghun, nah. Masa, Pa'? Pora la. Mon tek-kettek padâ. Kèng kettek-kettek lo bisa. Ghi' kasokan jhughân, ya. Tadi, tadi, tadi. Kadhi napa mon nemmo janda glowing, ya? Èngghi, èngghi. Adhu, ajâwâb èngghi rajina bâdâ. Ajâwâb enjâ' lebur ongghu. Enten, jhâ' lakar secara takdir nèka ca'èpon ulama saka'dinto. Lakar rèng lakè' nèka bur-leburna ka orèng binè'. Sementara orèng binè' bânnè bur-leburna bânnè ka orèng lakè', ka dhunnya. Pèssè, ettas, kalambhi, ghellâng, kalong, kodhung. Dhâddhi rèng binè' nèka cokop, lagi sèttong nèka cokop. Mangkana rèng binè' nèka èberri' parasaan satèya, èberri' tamburuwân sè cè' rajâna bi' Allah untuk ajâgâ lagi sè sèttong nèka. Bur-lebur sampèyan, dhunnya, Bu. Mon rèng lakè', enten ka dhunnya nèka rèng lakè' ta' lebur. Èngghi. Mangkana rèng lakè' nèka mon bujang ta' kèra alako. Rèng lakè' nèka bâru alako kapan andi' binè. Ma' alako pan andi' binè. Ènyeng-nyeng bi' jhuwa. Jhâ' makè adhikkèrna burung mon ènyeng-nyeng bi' jhuwa. Sobbhur. Sè binè' ngajhâk ka pasar ajhuwâlna. Sè lakè' ghi' adhikkèran, "Astaghfirullah, astaghfirullah." Pas nyambi dhi-budhi. Terros, kok. Potèr tasbina jâ, pan lapar dhâggi' kellat tasbina jâ. Apa? Nangghing ontallaghi, nangghing mangkat, ya. Bhender? Abu èngghi, ya, kok. Allah. Rèng lakè' nèka mon ka dhunnya enten ta' lebur, Bu. Ta' lebur. Mangkana rèng lakè' nèka mon urusan dhunnya ka rèng binè' ta' kèra tong-bitongan. Rèng sampèyan binè' nè, mènta'a napa bhâkal sè lakè', mon sè lakè' andi', èmellèyaghi napa ta' èmellèyaghi, Ka'? Èmellèyaghi. Mènta sepeda motor, èberri' kor bâdâ, mènta emmas, èmellèyaghi. Bâ' èbitong bi' sampèyan, Ka'. Enga'-kènga' sè tomana berri'. Ta' kèra. Kèng mon nyonya jhuwa, Ka'. Jhâ' li-ghuli dhunnyana jhuwa. Sampè' kiamat korang 2 arè èkènga'è mon bi' jhuwa. Amon sampèyan ta' parcajâ, coba la ngoddi sampèyan. Otang kalongnga. Jhânjhi'i 5 bulân. Ghâbây modal alako. Juwâl bi' sampèyan. Ollè 5 bulân, jhâ' ghântè'è. Mon ta' ngatammaghi bân malem pantèdhungnga. Kemma, Ka', tang kalong lambâ' koca'na 5 bulân, 7 bulân, ya' bhâghun ta' èbâjâr. Ko' kan ta' nyaman, jhâ' nè'-binè' pa ta' kalongan, Ka'. Bânnè coma urusan apa, Ka'? Urusan angghâ' polè kan coma bânnè engko', kakè ca'-oca'an rèng lakè' jâ mon ko' bin kakè engko' jâ, kakè kan ro angghâ' kèya ka orèng laèn, Ka'. Bân polè kalong jâ bânnè coma urusan kè engko' tok, Ka'. Abâ ca' akopa', Ka'. Bhender, Bu? Abu, èngghi, ko'. Allah. Mangkana, seorang suami itu akan mengorbankan hartanya demi istri, seorang istri akan mengorbankan suaminya demi harta. Rèng lakè' bhâkal aberri' dhunnya ka sè binè', mongkèng bâdâ ta' kèra èman. Seorang istri akan mengorbankan suaminya demi harta. Dina makè ta' lè-molè di Malaysia, kor kèrèman lancar. Wah, kakè sè èkoca' dhi, Bu. Dina makè sè lakè' ta' lè-molè di Sabah, kor pèssè bânnya'. Bhender, Bu? Dâ' remma, Ka', ngèdhing dhibi', ya. Mè' ontong ta' abinè dinna', ko'. Jhâ' dhung ècèlladdhâghi ka bungkana jhâghung, ko', bi'. Mangkana ketika maso' sowarghâ, budiyân sè lakè' nèka èberri' bidadari, "Hurum maqsuratum fil khiyam." Bidadari sampèyan. Rèng binè', bânnè, "Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a, wa libasuhum fiha harir." Rèng binè' nè mon maso' sowarghâ budiyân, sampè' ka bettessa èghellângè emmas, Bu. Ta' man-toman. Ghi' bâdâ mottiyarana, kalambhina èberri' kalambhi sottra sampèyan budiyân. Mala bâdâ budiyân nèka perhiasan sè cè' ghântengnga, Bu. Terro onènga, Bu. Paju ngemmas, èko. Pola adaptara, bâdâ rajina sampèyan. Duwâ'. Bâ, ka iyâ sampèyan, ghu'-lagghu'. Dhi' ghulâ èpatabâli nè'-binè' pas ta' endâ', pas mènta kodhung jhâtè apa èko. Adaptar, Bu, paju ngemmas jâ, Bu. Enton. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon rèng lakè' ka'dinto, hadirin, rèng lakè' bidadari, rèng binè' èpatabâri emmas bân perhiasan. Anapa? Disesuaikan kalabân bur-leburna ketika bâdâ è dhunnya. Rèng binè' nè penampilan, Ka', penampilan. Mangkana mon bâdâ masjid, pas bâdâ rèng lakè' ambu abhâjâng è masjid, tèngghu bi' sampèyan, rèng lakè binè', jhâlân jhâu, ambu è masjid. Ko ta' sè lakè' kalowar, sè binè' pagghun cekka' è dâlem. Bânnè ngajhi jhuwa. Nah, iyâ. Bhender, Bung? Ayo. Panabit kalowar nyangghu marè, bânnè marè, nyarè kaca sè rajâ'ân. Ngallè ka adâ'na masjid, ghu ta' akaca ka kacana masjid rowa. Jhâ' laèn, Ka', bân. Coba mon kè' lakè' tèngghu, ta' kalambhina ghu ta' tar-latter bâdâ bân ghulâ. Bârnana bân sarong ta' cocok, kèng mon sè è budi mèccis ro, Ka'. Mon è attas celleng, ka bâbâ celleng, ka dâlem celleng. Kè mèccis kabbhi. Laèn. Jhâ' beddhâ' ngetthok, jhâ' 2 juta mangkèn. MS Glow. Apa? Krim pagi, krim siang, krim malam. Mellè bân lulur haram 2 juta. Lakèna ngupload status, "Istri glowing, suami gering." Yâ lècèn dâgâ'ân, jhâ' la 2 juta. Makè lala' ngalosor ka bâbâna. Mangkana binè ghulâ ta' èmellèyaghi, polana lècèn. Tako' ghulâ pan nyèyom ta' bâlâccar èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis, mulai maju. Ghulâ ghi' entar ka Bilapora, Ka'. Ghi' entar ka Bilapora bârâ'. Pon. Dhâddhi, mayu, Lè'. Sè kemma sè ngoca' korang ghi' buru. Tolès 0823. Dhâddhi rembugan rè mayu. Sè ngajhâk nantang mon ka rèng Bhângkalan, Lè'. Ongghu, nèka Kè Ali Wafa nèka, arajâ ka Bhângkalan. Tanya'aghi, Bhângkalan nèka ta' biyasa, kèyaè abinè duwâ' nèka ta' biyasa. Sè ngajhâk tantang. Pon, dhâddhi Isra nèka parjhâlânan, Mi'raj nèka ongghâ. Anapa mè' Isra kaadâ' bâru Mi'raj? Ca'èpon ulama mementingkan hubungan manusia, marèna pas ajâgâ hubungan dâ' ka Allah. Jelas? Bâdâ tello' sè èbâghi ketika Isra. Sè partama, langsung èlang, alhamdulillah, èngghi. Kita toron langsung kaloppaè nèka. Sè nomer duwâ', alhamdulillah, tadâ' kèya èngghi. Sè nomer tello', adâ' cècèrra sakalè makè sèttonga. Dhâddhi ghulâ ngaraceng sajjhâm nè adâ' maso'ong sakalè mon dâ' iyâ. Parcoma ngaraceng mon ta' maso' rèya. Bânnè maksodda ghulâ akan duwâ' ghulâ sanèka nè mon ta' maso' sakalè, kapèkkèran, Ka', kan. Èbâlina polè, sè nomer sèttong. Akhèrra sorat Al-Baqarah. Nomer duwâ', pangomoman Allah nyapora sadhâjâ, sè nomer tello', bhâjâng lèma bâkto. Pon, mandhâr bisa èamallaghi kabbhi nèka. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala, kasala'an ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân pribadi, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa rahmatan 'indal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma akhtimna bi husnil khatimah wa la takhtimna bi su'il khatimah. Waj'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina bi qawli la ilaha illallah. Allahumma nawwir qulubana bi nuri ma'rifatika kama nawwartas sama'a wal arda bi nuri syamsika abadan abada. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma tahassunna bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada, wa dafa'na bikumus su'i bi alfi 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 la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya qadiyal hajat, ya mujibad da'awat, innaka sami'ud du'a. Rabbi ikhtimna bi husnil khatimah waj'al akhira kalamina inda intihai ajalina bi qawli la ilaha illallah. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد المرسلين والحمد لله رب العالمين. Nyo'on sapora, Ka', sadhâjâ, Ka', ghi. Bu', sapora'aghi. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.